Транскамы фӕндаг байгом кодтой. Кусы фӕткмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕхгӕд уыди ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Ӕрцӕуынӕй дзы зӕйтӕн уыд тӕссаг. Уыдон специалисттӕ фехстой ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг транскавказаг хайады специалисттимӕ. Уӕвгӕ ӕппӕт службӕты ӕмгуыстады руаджы Транскамы фӕндагыл ныр цалдӕр азы не рцӕуы уӕззау, адӕмӕн зиан чи рхӕсса, ахӕм фыдбылызтӕ. Специалисттӕ афойнадыл фӕндаг сыхгӕнынц, зӕйтӕн ӕрцӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд. Ручъы зӕйты ныхмӕ кусӕг хайады уӕнгтӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц уавӕр, ирвӕзынгӕнджытӕ та бахъуаджы сахат цӕттӕ сты сӕ куыст кӕнынмӕ. Сход лавины это всегда опасно, потому что это большие массы снега, которые двигаются на достаточно больших скоростях, поэтому они наносят различные разрушения. Они могут разрушить дорожное полотно, линии электропередач, здания, сооружения. Если автомобиль попадет в лавину, то то же самое, его не просто засыпет снегом, его может опрокинуть, вынести с дорожного, а может даже сплющить где-то. Поэтому само по себе сход лавины это достаточно серьезный. И ущерб тоже от лавины бывает большой. Вот. Ну, опасность. Если прошли свежие снегопады, то, конечно, нельзя ездить по дорогам, нельзя ходить по лавиноопасным склонам, пока они не укрепятся или не разгрузятся.